Da ni gyd efo'n checklist pan mae'n dod I ffeindio'r person perffaith. Efo stwff fel no Tories neu no communist wedi dod yn rhan o dating profile dyddiau yma. Os ydych gwleidyddiaeth yn pwyso i'r dde neu i'r chwith, mae hyn bownd o fod yn effeithio'ch chances o, wel, cael swipe i'r dde neu i'r chwith, yn enwedig adeg yr Etholiad. Ond ydyn ni'n colli allan ar ein person perffaith wrth boicotio pobl sydd ddim yn cytuno efo ni. Da ni wedi gwneud beth a Tinder ddim yn meiddio gwneud a dod â 2 berson efo barn gwahanol at ei gilydd I weld os allan nhw cael dêt da. Neu os yw'r dêt yn troi'n dadl. A chyn I rwy'n cwyno, mae hyn I gyd wedi ffilmio yn dilyn cynllawiau'r Llywodraeth Cymru yn ystod y pandemig. Dyna'r rheswm mae'r gweithgaredda'r dêt yn god awful. Dwi'n rhywun sy'n gweithio'n rili galed, dwi'n gwybod beth dwi eisiau allan o bywyd fi. Roeddwn I arfer gweithio i'r plaid cydwadol, ond nawr, dwi wir ddim yn gwybod pwy dwi'n mynd I pleidleisio amdano. Swn i'n disgrifio fi hun fel rhywun sy'n poeni beth yw'r amgylchedd. Politics fi i'r left. Fi kind of fel Marmite, mae bechgyn illen caru fi neu'n cysau fi. Mae fy gwleidyddiaeth I yn eitha diddorol. Fi yn amlwg yn fwy tuag at y dde a mae hwnna yn anghyffredin ymysg pobl ifanc, felly mae bechgyn weithiau bach yn put off gan hynny yn anffodus. O flaen gwleidyddiaeth, dwi'n mwy chwith fy hun. Dwi'n credu mewn equal rights I pawb. Dwi'n meddwl os yna ddim bod discrimination unrhyw beth. Os mae rhywun di bod allan gyda llwyth o bobl, mae hwnna'n fflag coch I fi, so mae hwnna'n gwneud I fi meddwl na, sa eisiau mynd allan gyda nhw. Dwi wedi bod mewn sefyllfa lle o'n i'n gweld rhywun, a ni'n meddwl falle bod yn exclusive, a wedyn o ddim meddwl bod yn exclusive gyda ti a 5 merch arall hefyd. Dwi'n polyamorous. Polyamory yw just bod ti yn moyn gweld mwy na un person yn yr un amser. Dwi'n byw efo partner mewn sblot a hefyd dwi am briodi rhywun wedi cyrraedd ar gwyliau mewn India ond mae hi'n byw mewn Israel, so somewhat on hold for now, ti'n gwybod? Dyma'r tro cyntaf I Meisi a Emyr gyfarfod, a be well na chriced yn y parc ar diwrnod braf, picnic a political point scoring. Am romantis. O, fi'n gallu clywed e. Helo, fi Meisi, ti'n right? Emyr dwi. Helo, fi'n offi acen ti, oh my god. Diolch yn fawr, o'r exam dwi. Lle ti'n dod? Fi'n dod o Casnewydd, O, reit. ond fi'n mynd i'r ysgol yn rili agos. Dwi'n hoffi dy gwallt, dwi'n gweld o ti o Diolch yn fawr, falch I glywed, nath un o'r Bach o merched dip neud hwn, not gonna lie. Be ti'n astudio yn y brifysgol? Dwi'n neud machnata. Ww, na, ma' hwnna'n oce. Na, ma' hwnna'n eitha cool. Bach o career path, Ie. machnata rhywbeth. Ie, wel, fi eisiau bod yn doctor. Eisiau bod yn doctor? Waw. Ie, I know. Bach o nerds, not gonna lie. A fi fyd, Good, yeah. If the jacket didn't give it off, No, I like it. O, diolch yn fawr. Fi fyd, obviously. So ie, ni'n mynd I chwarae cricket. Fi erioed wedi chwarae hwn a fi ddim hyn yn gwybod beth yw cricket. Fi'n gwybod maen nhw'n gwisgo gwyn a mae fe'n boblogaidd yn India. Fun fact, yeah. Just bat a pale there. Yeah. Well, let's go, sir. Yeah. Cael bach o bat a pale. Wel, gobeithio bod nhw'n gwybod mwy amdan politics na ma nhw amdan cricket. Barod? Yep, barod. Eyes on the prize. Yeah. Here we go. Go. Boom. Dwi'n hoffi'r sound effects there. Fel yn tennis. Yeah, oh, I love tennis. Nawr bod nhw wedi setlo mewn I beth sy'n edrych dda golygfa allan o budget rom-com yn gyflawn gyda Jack a Emyr, gawn ni weld ble maen nhw'n sefyll ar hyn. Oh my god, fi'n scared. Ti'n gallu darllen nhw yma. OK. Beth yw hwn? Mae tai haf yn cael effaith negyddol ar Gymru. OK, fi'n anghytuno gyda hwnna. OK, so Yn llwyr. Dwi ochr arall y spectrwm. Dwi'n really ochr arall y spectrwm. OK. Gobeithio bod rwy'n dy cuddiad y cricket bas yna. Dwi'n meddwl
peth o lleoliad i, achos ti'n byw lawr fama, dwi'n byw i fyny yn y gogledd, lle mae o'n problem. Mewn 40% o tai yn y blwyddyn diwetha cafodd adeiladu yn Gwynedd oedd ail tai i pobl. A be mae'n neud yw, mae'n dinistrio cymunedau, mae'n prisio pobl lleol allan o cymunedau nhw. Dwi'n meddwl, mae teg. Ie, mae yna broblem fel eitha tebyg yng Nghasnewydd gyda fel y tolls yn mynd o'r bont, fel mae pobl o ochr arall y bont yn dod draw i fyw, so mae fel prisioedd tai yng Nghasnewydd wedi fynd lan eitha lot yn y blynyddoedd diwethaf. So fi'n gweld y pwynt na, ond hefyd mae pobl yng Nghymru yn prynu tai gwyliau yng Nghymru. Dio ddim problem o gwbl pobl o Cymru, pobl o Nunlle yn prynu'r tai yma. O problem yw bod pobl lleol yn cael prisio allan o cymunedau nhw. Dyna jyst yr effaith maen nhw'n cael. Fi'n falch i glywed bod dim problem gen ti bod pobl o Lloegr yn prynu nhw, dyna'r dadl normal. Mae hwnna byth y problem, de. A dwi'n meddwl, wrth gwrs mae'n rai. Ddim yn meddwl dylen nhw gorfod talu fwy jyst i gael ail tŷ. Fi'n meddwl fel os maen nhw eisiau cael holiday home, mae hwnna fyny nhw. Mae fe'n byth, mae'n lwcus i nhw i allu gael hwnna. Wel ie, ond ti'n cael y initiatif y Llywodraeth yma, miliwn siaradwr Cymraeg erbyn 2050, ond yn y cymunedau yma, ac yn enwedig y rai sy'n poblogaidd i, maen nhw'n cymunedau siarad Cymraeg, a mae yna pobl yn dod i fyny, ac oherwydd mae'r pobl sy'n siarad Cymraeg yn gorfod symud i ffwrdd, cos nhw ddim gallu ffoddio'r tai, mae'n cael effaith ar y Cymraeg ac effaith ar y cymuned, a dwi ddim yn meddwl mae hwnna'n teg o gwbl. Fi jyst yn meddwl fel, os mae rhywun eisiau tŷ haf, fel dyna i penderfyniad nhw. Fi'n eitha fel rhyddfrydol fel dyna, fel... Sgenna ddim problem efo pobl yn cael tŷ haf yn Costadale Cymru. Dwi'n gwybod os ni'n gallu dweud yna. Mae hwnna'n iawn, ond just mae'n gorfod cael... Bos ti'n cytuno, mae'n gorfod cael ei wneud mewn ffordd sydd ddim yn dinistio'r cymunedau lleol. So ti'n deud... Sgen ti ddim ot am y cymunedau? Os rhaid i nhw byw fel bach yn bellach i ffwrdd, then so be it. Well, that's life fel petai. Wel, ie. Fi jyst ddim yn cytuno gyda fel gorfod trethu pobl lot fwy. Achos jyst bod nhw'n gallu fforddio tŷ haf yng Ngorllewin Cymru, dwi'n ddim yn meddwl bod nhw'n gallu talu loads fwy am council tax ac yn y blaen. Ac os maen nhw eisiau tŷ haf, wel, dyle bod nhw'n gallu cael hwnna. Dwi'n deall hwnna, ond dio ddim werth rhywun o unrhyw lle maen nhw o just gallu cael get away with wife and kids am cwpl misoedd y flwyddyn. Dwi'n ddim yn meddwl mae trade-off yn gwerth o gwbl. Na ti absolute scenes o Aber, ar Wild Wild West, mae'n debyg. Mae'n sych heddiw yn Aber am change, ond sgwn i fydd rhywun yn lyb ar diwedd y det yma. Ar ôl cael ei lichio fy pyr, dwi'n feddwl, ia, diawls bydyr. Helo? Hi, sut ydych chi? Yn iawn, diolch, Gyda? Ie, good diolch. Lle ti o? Wel, Aberystwyth yn reiddiol. Ife? Ti'n Sef ysdi weld ti o blaen? Wel na, sa di'n byw mewn Aberystwyth yn fel 10 mlynedd. Oh, really? Ie. O, dwi'n credu bod ni'n chwarae tennis nawr, so ti eisiau fynd? Ie, bant ni. Okay. Rwan bod Mel a Tiwdor wedi dod yn gyfarwydd â gilydd, sdim byd gwell i gael nhw i'r next level na gêm o tennis. Good stuff, good stuff. Okay, so, sports hat ar. O Crocodile Dundee I Andy Murray mewn llai na 5 eiliad. Impressive. Oh, god, mor mynd i'r awful. Oh, no. Okay. Whoop. Ti'n iawn, Mel, dyna'n union sut dwi'n teimlo am y flwyddyn yma. Oh, shit. Okay, wel, dwi'n cael drink anyway. Ie, pacio hon. Wel, gobeithio bod o'n para hirach mewn pethau eraill. A mae popeth yn schedule fi, jyst mynd allan o ffenest, so I've got like, got to write it down. Oh. Mae gen I neges. Dyma ni. Gwarchod yr ymgylchedd dylai fod yr unig flaenoriaeth I Lywodraeth Nesaf Cymru. Trafodwch. Okay, so... Ti'n rhoi fatha proper eco-warrior vibes I fi? Yeah, well, sort of retired. Reit, Eco-warrior, mae hwnna'n fel... gwybod te. So, o'n I arfer fod mewn XR, Extinction Rebellion. Right. So, y boys na fel just stopio Llundain cwbl o blynyddoedd yn ôl nawr. Yeah. Mae rhaid I wneud rhywbeth ddim wedi'r amgylchedd, neu mae ddim real pwynt wneud unrhyw beth. Ddim pwynt, codi lan yn y bore, ti'n gwybod?
So wyt ti'n meddwl, pa bain y blaid oedd yn rhedeg ar blaenoriaeth o newid hinsawdd, ti'n meddwl fesyn nhw'n gallu ennill? Sa'n gweld yna'n ddigwydd ym Mhrydain unrhyw pryd ddigon gynt i wneud llawer o wahaniaeth. So pam hynny te? Ti'n meddwl bod bobl yn becso digon? Na, so fi'n credu mae pobl yn becso'n digon. A fi'n credu mae pobl fel chwith beth bynnag. Mae pobl yn becso am beth i'r amgylchedd, ond mae pobl yn mynd i becso am beth i pethau arall yn gyntaf. Iawn? Ie. Ac, A mae hwnna'n hawl nhw i wneud hynny, Ie, wrth gwrs mae'n hawl nhw i wneud e, ond ar un tro fi'n mynd i anghytuno efo'r person sy'n mynd, yeah, but really it's the migrant crisis, that's the real issue. Ie, ond mae hwnna'n rhywbeth gwahanol yn dydi. Mae rhywun yn cael dweud, blaenoriaeth fi, sut fi'n mynd i bwyd o teulu fi, O na, wrth gwrs. dim ailgylchu. Ie, wrth gwrs. Ti'n mynd i meddwl? So, gallu ti ddim rili edrych lawr o rhywun ti'n blaenoriaeth i'r economy, Fi really ddim yn. Os sa ti'n fel gwariadur yn yr infrastructure, mewn 10 mlynedd, mae roads yn shit, a wedi mae neb wedi ennill anian, mae neb wedi gwneud ddim byd. Un peth efo'r amgylchedd, ond os da ni'n sortio'r wrth mas, ni gyd yn mynd i ffocin farw. So fel, priorities, boys. Ond wedyn, mae fe lan i bobl. Ti'n gwybod meddwl, mae fe lan i'r bobl gwneud y dewis yna. A weithiau, mae fe mor rhwystredig, achos dwi ti ddim yn cytuno gyda nhw. Ie. Ond dyna democratiaeth, dyna system democratiaeth. Sa bod chdi yn mwyafrif. Os ganddyn ni system democratic iawn yn y wlad ma i gael hwnna trwy ddyn nhw ffordd, bys ni'n dweud na. Ond mae gennym ni un o'r systemau mwyaf democratic yn y byd i gyd. Pe bai ti'n gofyn i dynes yn Saudi Arabia, lle Oh, yeah, of course. Exactly. So mae gennym ni un o'r systemau mwyaf democrataidd. Falle, give us 6 hours, we can sort it all out, save the world. Ond ydy chi'n credu dylai fe fod peth mwyaf bwysig i Llywodraeth yn y ben? Na, dwi'n meddwl dyle'r amgylchedd fod y blaenoriaeth. Dwi'n meddwl bod yn bwysig yn bendant, ond i fi, dwi jyst creu bod gyda bobl cyffredinol pethau wath yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Be amdano ti? Ti'n meddwl dyna'r blaenoriaeth? Wel, fi'n credu dylai fe bod y blaenoriaeth i'r holl byd ar un amser, ac os sa'n ni'n neud na, we're all fucked. Wel, does dim byd fel gorffan sgwrs ar nodyn positif. Diolch, tiwtor. Be am ni weld os oes rhywbeth fwy light-hearted i ddweud gan Maisie ac Emyr yn y parc, ie? Yn amlwg fel, text arall. Text arall? Be sy'n digwydd? Be sy'n digwydd? Sdim ots os yw mwyafrif gwleidyddion y Senedd yn ddynion gwyn dosbarth canol. Lle wyt ti ar hon? Fi ddim... Ti'n champion o'r ddynion gwyn? Fi ddim yn hoffi'r argument o fel, mae pob prif weinidog wedi mynd i Eton, like, so what? Os bod nhw wedi bod i Eton, like, fantastic, lucky them. A, you know, fi'n meddwl bod hwnna'n beth da, bod ni'n cael pobl really glyfar a, like, good yn arwain o lan. Ie, ond wedyn ti gyda'r sort of boys club culture a balli. Yeah. Gyda sort of we help out our own sort of thing. Like, sort of, dwi'n meddwl ma'n teg, sort of un feed-in peth, pobl o'r un demographic yn mynd, cos then, dim byd newid. Fi jyst eisiau'r pobl sydd gorau yn y swydd. Ie, na, dwi'n de allu galw am hwnna, ond falle y swyddi yma i nhw, bys yna siawns job gwell yn cael ei wneud, os bys yna pobl o mwy o backgrounds y balli. Chos dych chi ddim yn gallu gwneud penderfyniadau sydd yn helpu pawb, neu ffeindio rhywbeth sy'n fair i pawb, heb cael llais pawb. Fi'n deall dy bwynt, ond fel, fi'n eitha fel laid back, fel os oes grŵp o ddynion eisiau gwneud penderfyniadau, maen nhw'n gallu, a fel swydd nhw fel aelod y Seneddol yw i gynrychioli etholwyr. So os maen nhw'n gwneud eu job nhw'n dda, dyna beth sy'n bwysig, dwi'n cytuno, os maen nhw'n gwneud y job. Cynrychioli pawb yn yr etholiaeth anyway. Dwi ddim yn diwedd y byd os maen nhw gyd yn ddynion, i fi. Wel, pawb ei betho, de. Ar y nodyn yna, nôl i Aberystwyth. Am faint ti wedi bod yn sengl am? Sion, fi'n polyamorous. Be? Okay, so dwi'n gweld mwy na un person. Ie. Gwasiad y goffi. So faint fysa ti cael fel on the go ar unrhyw adeg? Well, you know, first check this Excel spreadsheet, ti'n gwybod, ond system traddodiadol yw e. Dwi ddim i bawb, nag yw e? Nadi o gwbl. Ti'n mynd teimlo fod rhai
bod yn mynd yn gefn-gefnus, fel yw partneriaeth ti gen i chdi, yw nhw'n polyamorous hefyd? So nhw jyst yn mynd allan gyda chdi, neu yw nhw'n mynd allan gyda bobl eraill hefyd? Mae un o'n nhw yn, ac mae'r un arall ddim. Ac wrth gwrs mae angen delio efo bod yn gefn-gefnus. Ond just ffordd arall o delio efo bod mewn relationship yw. Honestly, mae just dim geiriau dy fi. Context. Mae'n well bod y wlad lawd annibynnol nac yn economi lywyrchus o fewn yr undeb. Trafodwch. So really be mae hwn yn ddweud yw ydych chi am annibyniaeth neu ydych chi ddim am annibyniaeth. Ond hefyd gan meddwl am yr economi hefyd. Wrth gwrs, na i ddweud, mae Gymru yn tlawd mewn Prydain. Ar bapur, ddyle fe ddim bod hanner mor tlawd y mae e. So ti bender o'r blaid o... Dim yn dweud dyna beth sy'n bendant yn digwydd, ond os gallu rhagdybio yn rhan synhwyrol, fysa'r ganrif gyntaf fod yn annibynnol yn gweld y gwlad yn mwy tlawd. Mae hwnna just logistically the probability. Ti'n meddwl fod hwnna'n well sefyllfa na beth sydd gennym ni ar hyn o bryd. Dwi'n gofyn achos ti'n meddwl dwi ddim yn gwybod. Na, digon teg. A fes ni'n dweud, sa'n mynd i ddweud fel y 5 blwyddyn gyntaf i unrhyw wlad sy'n mynd yn annibynnol mynd i bod yn berffaith, sa fe mynd i. Ond mae'r valleys efo fel 8 mas o 10 o'r llefydd porach mewn i gyd o gogledd Ewrop. Na mae Cymru yn fucked fel mae. Ti'n meddwl falle fysa rhywun sy'n byw mewn gwlad sydd wirioneddol yn tlawd yn edrych arno ni yn cwyno meddwl maen nhw'n gwybod bod nhw wedi cael ei eni? Fi'n credu maen nhw yn, a fi'n deall position na. Ar un tro, fi wedi cwrdd o pobl yn byw mewn Azerbaijan. Nath nhw dod i Gymru. Nath nhw'n dweud, your infrastructure is as shit as ours. A fi fel, dyle fe ddim bod. Ni'n wlad mewn Prydain. Beth sy'n ofni fi yw, fyswn ni'n really hoff pe bai, neu fyswn ni'n teimlo bach mwy hyderus pe bai bod tro rhywbeth yn mynd yn anghywir, yr ateb gwleidyddion Cymru fysa ddim, bai San Steffan. Wel, digon teg, ond pryd mae San Steffan yn perchen yr hawl dewis baint arian sydd gan Cymru, rhan amla, bai San Steffan yw e. Ond pwy maen nhw'n mynd i beio pan mae'n mynd yn anghywir wedyn? Wel, wedyn mae rhaid ni ddelio fe ar ei hun, ac so I'm mynd i ddweud mae'n mynd i fod yn perffaith. Dwi ar y ffens, ond dwi'n agored i bobl newid meddwl fi. Ar ôl diwrnod hir o chwysu a chwarae fy peli yn Aber a bwyta sandwiches yn Costa del Pontypool, mae'r det wedi dod i ben. So, y cwestiwn mawr. All gwleidyddiaeth a dêtio rili gymysgu? Dwi'n credu oedd y det yn cyffredinol yn amser neis, fi o'n i'n siarad llwyth, fi sy'n chwerthin a lot, mae fe'n boi really doniol, ond yn amlwg, rili'n meddwl yn wahanol ar pwnciau really mawr, ac ar y degau, ni'n ffeindio hwnna reit rhwystredig achos mae fe gyda barn fe sydd yn gryf iawn a dwi jyst yn hollol anghytuno. Wel, ti ar dating show gwleidyddol, Mel, so... Dwi'n yn gweld fy hunan yn mynd ar second date gyda Tudor am rhai rhesymau. Dwi'n credu os o'n i ar y ffens, oedd y polyamory definitely wedi tynnu fi off y ffens na nôl ar yr ochr na. Be fi'n meddwl yn beth i hi'n sylwi bod hi'n polyamorous? Yes, I mean that's pretty standard, boys. So... Dwi'n credu mi'n wedi bod second date. Na, sa'n gyrru, fi'n byw mewn Caerdydd, mae'n byw mewn Ceredigion. Logistics, boys, basically. Logistics, yeah. Yr unig peth? The date yn ddiddorol. Wnaethon ni, obviously, trafod pethau ni'n anghytuno arno. A oedd hwnna'n diddorol iawn i glywed i farnydd ac i leisio fy marn i. Ond yeah, all good. Well, good fi'n meddwl. Negatives. Wel, wrth gwrs, bach o brick wall ar y peth, tai holiday, de. Ond dyna fo, yn cael opinions wahanol. Ond dwi'n meddwl yna negatives ma, de. Nes i cael amser dda. Nes i cael amser dda. Sori, amser be? Oedd Emyr yn fachgen lyflu a bys ni yn fwy na thebyg yn licio cwrdd lan gyda fe eto pan ni'n gallu neud hynny. Fysa na, dwi'n meddwl fysa second date ar y cards. Nes i cael amser hwyl. Mae'n merch neis, o'n i'n cael bach o hwyl yn chwarae criced o falle, ac picnic yn neis fyd, so
Wel, dyna ni. Ella bod gwleidyddiaeth a dêtio actually yn gallu cymysgu wedi'r cyfan. Just, ella peidiwch â siarad am polyamory efo mel. Ac mor romantis ydy traeth aber, mae'n amlwg na Costa del Pontypool ydy'r lle i fod.